Katekile hosi Xikwembu, hosi ya misava, la hi tiseleke xinkwa kusuka emisaveni. Lowu i miri wa mina lowu nyikiweke n'wina, i xitsundzuxo xa mina. Hi phuma King Dinovi a nga hlangana na Kelly Tumoyani ole Bethel Backward. Hayi maxaka ya mina n'wina, mina ni ta ni tin'wani kambe mi nga ni hlamula ke. Hayi maxaka ya mina n'wina, mina ni ta ni tin'wani kambe mi nga ni hlamula ke. A maxaka ya mina ma fambile ma ni siya, vanghani va mina na vona va fambile va ni siya. A maxaka ya mina ma fambile ma ni siya, vanghani va mina na vona va fambile va ni siya. A ku navela ka mbilu yanga mina mama, va ni navela ku va vona na va famba hi milenge hi mhaka swa ha koteki ke. A ku navela ka mbilu yanga mina mama, va ni navela ku va vona na va famba hi milenge hi mhaka swa ha koteki ke. A vanghani va mina lava tinxaka ta mina leti mina ti ni siye ni li nexe, swi li ni yo tlhariha ke. A vanghani va mina lava tinxaka ta mina leti mina ti ni siye ni li nexe, swi li ni yo tlhariha ke. Ni nga rhulisa moya phuma kimi, wena a wu tlharihanga i matimba ya Xikwembu. Ni nga rhulisa moya phuma kimi, wena a wu tlharihanga i matimba ya Xikwembu. Ni nga khensa siku lin'wani na lin'wani leri u pfukaku khume nyama ya hlangane ni moya. Ni nga khensa siku lin'wani na lin'wani leri u pfukaku khume nyama ya hlangane ni moya. Ayi munghana wa mina u ya fana ni ku ni siyela namba, swa ku loko mina ni ku tsundzuka u ta wu pfumela ka yona. Ayi munghana wa mina u ya fana ni ku ni siyela namba, swa ku loko mina ni ku tsundzuka u ta wu pfumela ka yona. Hi rivaleli swidyoho swa hina, Na hi rivalela tatana, na hina tsendzeleka ka misava leyi ya Yebo wena. hi nga Xikwembu xa matilo. Hi rivaleli swidyoho swa hina, Na hi rivalela tatana, na hina tsendzeleka ka misava leyi ya Yebo wena. hi nga Xikwembu xa matilo. Hi rivaleli swidyoho swa hina, Na hi rivalela tatana, na hina tsendzeleka ka misava leyi ya Yebo wena. hi nga Xikwembu xa matilo. Hi rivaleli swidyoho swa hina, Na hi rivalela tatana, na hina tsendzeleka ka misava leyi ya Yebo wena. hi nga Xikwembu xa matilo ni misava leyi. Por tantas novidades. Yo tatana Xikwembu xa rirhandzu a va ntshundzeka mahlweni ya wena yi nga tamelanga golidi kumbe silivhere. Ni tata khizama ni khizamela swidyoho swa mina swi endleke siku hlekani. U n'wi katekisi tatana u swi hlantswa swidyoho leswinene swi hi nkarhi wa sweswi. Tlhela ta khensa ka jamu ra nyamuntlha ni nga li vona, ni nga li vona ni maxeni ya lona, kambe van'wani vamakwerhu vo saseka ku tlela ntsena kambe maxeni a va ni vonanga. Kambe hi xileswo va ehliseli moya lowu kwetsima lowu balulekeke tatana, va endleli swifiso swi fiseke timbilwini siku nhlikani, va tshembele ka wena, va tshemba nga nchumu tatana. A ku endle ku rhandza ka wena tatana, ku endle ku rhandza ka munhu. A ku hlongoleki munyama leyi landzeleke siku nhlikani, a ku hlongoleki vanala lava hi fiseleke swo biha siku nhlikani, na vamakwerhu lava hlanganeke ni ti-accident enkarhini wa sweswi, famba ku gongondza swibedhlele na lomu majele, a hlantswa swidyoho swa vona lava ngheneke handleni ka nandzu. Katekisi tatana, va endlele swifiso swa vona tanihi lava rhandzaka u rhandzaka ha kona. Tshembele ka wena tatana, ku nga va ku nga ri mani ku nga ri wena ntsena. Hi katekisi tatana, hi leswi tatana kombela la ni ka ni nga fikanga, a va wena u ni fikelaka ntsena hi mavito manharhu. A vitweni bya Xikwembu kulukumba tatana, hi vito bya Xikwembu kulukumba n'wana, hi vito bya Xikwembu kulukumba moya lowo kwetsima. Hi amen. On the news, por tantas novidades. Hayi maxaka ya mina n'wina, mina ni ta ni tin'wani kambe mi nga ni hlamula ke. Hayi maxaka ya mina n'wina, mina. Mina ni ta ni tin'wani kambe mi nga ni hlamula ke. A maxaka ya mina ma fambile ma ni siya, vanghani va mina na vona va fambile va ni siya mina. A maxaka ya mina ma fambile ma ni siya, vanghani va mina na vona va fambile va ni siya mina. Na ku navela ka mbilu yanga mina mama, a ni navela ku va vona na va famba hi milenge ya vona. Hi mhaka swa ha koteki Na ku ke. navela ka mbilu yanga mina mama, a ni navela ku va vona na va famba hi milenge ya vona. Hi mhaka swa ha koteki ke. A vanghani va mina lava tinxaka ta mina leti mina ti ni siyeni le nexe. Swi yini yo tlhariha ke. A vanghani va mina lava tinxaka ta mina leti mina ti ni siyeni le nexe. Swi yini yo tlhariha ke. Ni nga rhulisa moya phumakimi, wena a wu tlharihanga i matimba ya Xikwembu. Ni nga rhulisa moya phumakimi, wena a wu tlharihanga i matimba ya Xikwembu. Ni nga khensa siku lin'wani na lin'wani leri u pfukaka kumbe nyama ya hlangane ni moya. Ni nga khensa siku lin'wani na lin'wani leri u pfukaka kumbe nyama ya hlangane ni moya. Hayi munghana wa mina u nga fana ni ku ni siyela namba swa ku loko mina ni ku tsundzuka u pfumela ka yona. Hayi munghana wa mina u nga fana ni ku ni siyela namba swa ku loko mina ni ku tsundzuka u pfumela ka yona. Hi rivaleli swidyoho swa hina, Na hi rivalela na hi ngo tatana. tsendzeleka ka misava leyi ya Hiko wena. hi nga yika Xikwembu xa matilo. Hi rivaleli swidyoho swa hina, Na hi rivalela na hi ngo tatana. tsendzeleka ka misava leyi ya Hiko wena. hi nga yika Xikwembu xa matilo. Hi rivaleli swidyoho swa hina, Na hi rivalela na hi ngo tatana. tsendzeleka ka misava leyi ya Hiko wena. hi nga yika Xikwembu xa matilo. Hi rivaleli swidyoho swa hina.